Ntsuab Fwm Ham yuav los qhia tshuaj. Ho ntawm no mas yawg muab ziab qhua lawm os, qhia tshuaj qhua xwb os, ho tsis yog qhia tshuaj nyoos os. Thaum nyoos mas yawg tsis tau qhia, yawg muab ziab tau qhua lawm, ho yog muab los qhia kho ib yam mob. Yam mob no mas, cov tshuaj no mas kho los ob yam os. Kho los ob yam mob. Cov mob no ne, yam mob no mas yog cov poj niam kuv es nyob nruab hlis os, tus tub tus kiv os, lam sis nqa nyav ne, ua hauj lwm nyav ne, mas ce xaub os, kho los tau ce xaub, poj niam ce xaub. Poj niam ce xaub mas peb Hmoob mas txawm yoom cov tshuaj ntsuab no ce xaub ne. Yog no las txawm yoom tsoom tshuaj no las coj los tshab haus thiab. Ib pob haus ib pob ntxuav. Pob no nyob tom no ne, pob no mas yog tsis qheb ne. Ib pob li no, ob pob li no, tshab haus ne, yus yim mem haus quab phua mas haus li haus quab phua mas noj huv si os. Quab phua puav leej, quab los haus phua los noj nqaum huv si, mas cov ntxuav tom no mas koj tshauv ne, phim pob tom no koj muab tshauv ne, mas yog no ib yam koj ua sov sov coj los plhws ntxuav, ntxuav ntxhawv ntshis os. Cov no mas yus xij haus xij haus kuas tsuag mas zaum no mas txawm tseg mas, txawm tseg mas yog no ib yam txawm muab tseg os. Haus tag phua tag hu noj hu mas haus tag hu li os. Mas cov kuas zaum no ne, tso quav los nyuam quav ntxees os, nyuam quav ntxees twb yog li os. Yog no ib pob li no haus ne, tsob haus ne, mas ib pob ntxuav thiab, mas yus haus li haus ntxuav li ntxuav, yeej noj haus ib yam ne. Phua los noj huv si, quav los haus huv si. Mas cov no mas peb Hmoob ob yam mob no mas yawg puav leej yoom cov no kho, kho puav leej kho tau mas. Yawg coj mus kab kiab nquam khw Nyab Laj na, Nyab Laj txawm muaj mob noog, Nyab Laj mas hu npeem tsiv no ne. Rau yawg yuav coj mus hum nws tseem rov tuaj yuav mas. Cov no mas nws ib pob haus ib pob ntxuav, koj noog zoj hum mas koj rov yuav, rov yuav tau ib yam, yuav Yuav tau nyob li no ne, koj thawj zes li no sim hum mas. Lim zaus mas koj muaj nyiaj mas koj thiaj yuav tau peb plaub tsib pob twb tau mas, yuav tsawg pob twb tau ib meem. Tshuaj ntsuab mas koj yim meem haus ntau, yim meem khuv tau zoo, yim meem zoo tu qub mas. Mas yawg muab ib pob li no, ib pob no 50 txhiab nyiaj Nyab Laj mas, ob pob no 100 txhiab. Los seb mas yus txawm yuav tau ib zaug li lawv qab thiab mas, yuav tau plaub pob li thiab mas. Yuav hum, koj haus hum mas yuav tau plaub pob li lawv qab thiab mas, txawm zoo hu lawm los mas. Cov no mas yawg puav leej tsoom mob no yawg puav leej yoom cov tshuaj ntsuab no kho. Zaum no mas yawg qhia ntawm kuv ziab qhuav kho xwb ne. Yawg qhia kiag tus tshuaj mas cia thaum twg tso, thaum twg yawg tus YouTube loj lawm mas yawg thiaj li qhia kiag tus tshuaj. Tam sim no mas yawg qhia ntawm los kho mob xwb os. Qhia, yawg muab qhia li no rau tej kua es nyob deb los tau pom, nyob ze piv li kuas nyob peb Nyab Laj teb no los ntshe tsis muaj tsoom mob li no, muaj mob saib pom los ho tuaj nrog yawg yuav, coj mus sim saib puas zoo nyob li yawg hais mas. Yawg qhia mas qhia lub tseeb xwb, kuas mas muaj ib txhia nws tsis ntseeg. Muaj ib txhia mas nws tias yog qai no kuas yawg qhia lub tseeb xwb os. Cov no mas yawg kho zoo lawm ntau xwm. Yawg puav leej yoom tsoom no kho, paub ntau yam kuas yam no kho zoo tim ib yawg kheev yoom cov no kho mas. Yawg muab qhia li no rau tej tub ntxhais hluas los ib tsoom phooj ywg nyob txhua lub teb chaws, tej nyob deb los xam, tej nyob ze los muaj mob no, hu xov tooj tuaj nrog yawg yuav coj mus sim kho seb puas zoo yawg hais mas. Ib zaug tsis yuav ntau, ib zaug yuav ob pob li no xwb. Coj mus sim kho yog hum mas mas yuav ntau ne. Dej nroj mas nyob no kuas yawg hais xwb ne, yog sim hum thiaj yuav ntau ne. Tsis yog tam sim yus muaj yus tias yuav niag ntau ntau los coj mus tsis hum los poob nyiaj, koj yuav tsawg ntsis ib ob pob coj mus sim hum mas rov yuav thiaj li. Mas yawg tus xov tooj mas 0373668958 ne, mas txawm hu tau rau yawg mas. Yawg qhia li no xwb os. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv, ua tsaug ntau mej pab yawg saib xyuas. Peb sib ntsib dua rov lwm zaug, npais npais nyob zoo.